Yabona kwecala yabonakala. Ya ku driver wamasebhizana lo duro qhale kaka. Driver wamasebhizana. Le show ye comedy apha bra. World Coast nge-25. Awujongile abantu balapha bangaya kwi-comedy show. Abantu balapha angazithandi izinto. Abazithanda izinto? Hayi ne abantu balapha abazihambi. Bathanda lo bafanele baye kwinto abasondelela yalapha eTown. Kodwa nje kwezipha World Coast iqhele ukuba khona kuba babo nabo bakhona abantu abayayo. Bakhona abantu abayayo. Bathanda nona abantu balapha kuqala. Hayi abantu balapha ingxaki andazi ngathi basiphethe kanjani. Ngathi zilali kodwa nje bakhona obhuti noko abazihambayo zona. Abafana xa kuselwa aba basela phaa kwendawo xa kusesidayeni noko. Abantu abazithandayo izinto abazihambayo ke. Bafuna nje esidayeni. Kwesandawo njengosidayeni. Ilapha esidayeni. Ikhaya esidayeni. Okay. Ugcwala nge-weekend ne? Nge-weekend ngiyaqala. Phaa nge-weekend. Ndifuna abo bantu. Awu bantu. So abantu balapha xa bangazithanda izinto bathanda ntoni kanti badla ngomama ukwenza nto? Hayi ingxaki kwabantu balapha bathanda into esebenzisa imali nje abayithandi nje. Abantu bathanda uba umuntu umenzele into expect uba ingasikundenzele noba kuyaphuza nge-weekend aka-expectanga uba ze abe nemali ophuzayo and ongaske athi ingasendiphuzisa nge-weekend akazicingeli yena uba makakayenza le nto ngemali yakhe hayi bakanayo qha afuna nje ukusebenzeleyo umntu. Hayi ndingaphila ngabantu abafana nabo so ibhizinesi kodwa imnandi yona. Hayi no bayakusupport. Saphusheka nangona kinamehlandanye ngoba number 1 bamislam ephosile lekaka indazi ayazi into yazophanjile eqhaya eposted awubano liya ndiyamazi liya ndiwazi liya nophanjile eqhaya nephi awumazovusi tu coza apha ngase Tolini kapha emgaqweni phapha ndiyacela uphuthume engalamvali shuka mama ke umkhili semampondweni ngasesipotsini le kaka yazophanjile no ndiyacela uthumele abangu onke ndiphuthumise shuka mama is big yazo udriver wami wase sorry boy samhlangabeza mwana apha ngasesipotsini sibethale we la ngasesipotsini andinandi milivalele imoto la ume kahle ume kangcono nje wena azoke oliya bekhona lezansi yeah ngeke mna ndiyofika lela kaloku ngudriver wami so ayixoxisa uzawuhleli kubale yawuthi incanywayo apha oliya no kuthamba phanjile ngibizwa ngibani ifani yakhe yambisa ngayo phoma se ukhatebe no dazoke mntana dazoke baxelele bafike inkosi mhloba olivale kaka hayi mkile madoda nisemampondweni phakathi phanjile kubi thandiwe ngapha yami se-flyers iqalile ke namhlanje ku-day 2 wami eBizana ndizawuyuruza kajonge bengayazi kunje apha usuka mama bekhona ulentuza oleti bekhona uthamba umary akekho umary umary Kaliya bapha abantu bakhe umary abekho uyamazi umary wahlukaniswa ngubani noliya bahlukana uyazi uqhubelele nolibukela ngale we ngakho engathi akasahlali phaa akasahlali phaa ulento umary ungathi uliya uhlala norhadebe umary wachitha fondini emsatweni umsatho nanyikake ngenamazinyo embi namfundisi chi bahlukana ngoko nala bastard andaziwa andisazi ngiyali abantu frestani nana yami engasalili uliya engasalili uliya
Hayi ndiyamncanya uRhatebe. uRhatebe le nazo mntana lokho incelile uRhatebe. Incelile iyancila ke la kake. Iyancila la kake. Yo man. Hayi ke Bizana. Nansi ke ofuna niqalele ba abantu balapha eBizana uthi abazithanda izinto usoze bangayithandi le. Hayi ke bangayithandi le. Hayi ke bangayithandi. Hayi ke bangazi. Akho bangayithandiyo le content. Le hayi number akhe. Danke sugar mama. Danke sugar mama. Danke Mliyana. Danke Panji. Anzabasele ke choka. Salot. Zabayile kakho umlibe kule moto yakho ke. Nazo nebhukele tsotsi ba useBizana yonke indawo ikutransport ngubani igama Makhaya mnana Makhaya Selkholo yazi situation yalapha ingikhumbuza eSterkspruit kucala lamahlubi iyafana I think olhlobo nani ngamampondo ngamahlubi baba namahlubi athethe isiXhosa but kodwa balook isisuthu because kwi-border yabo nje Eastern Cape ngapha ya Free State olhlobo nani ngamampondo ngapha inobudlelwano obuninzi ne-bloodline eninzi nobuXhosa phakathi but kwalapha and in a language at the same time but nesacama border ngapha eKZN so intwana eniyenzayo nina ngesizulu onothi mhlambi amampondo namaXhosa like amampondo namaZulu nefana ngayo language language kodwa ngendenditho baziyafana cha thina amampondo siyayithanda la language yamaZulu nina nithanda amaZulu kunathi ayifuna ukuthoka kanjani because abantu abaninzi amampondo abaninzi ufumanise kwa athethe isiZulu akhona vele nathethe isiXhosa kodwa ambala kodwa nje almost athetha isiZulu almost wela kwalicala lakwaZulu yabona yabo but eKZN kuthiwa sonke singamampondo kuthiwa leli mpondo leli it's because nina nibambe iborder between Eastern Cape ne-KZN so wonke umuntu ucinga uba wonke umuntu ose-Eastern Cape limpondo so nina nibambe licala le siyabhora isiXhosa hayi isiXhosa siyasibhuri ndiyasithanda kodwa nje the rest yabantu andazi xa kuba siwelela ngapha ke kakhulukazi simnandi isizulu kaloku hayi kodwa isizulu ke sisedlula isiXhosa simnandi isiXhosa ne simnandi into ndiyiqaphelayo ke mna ke ngelanguage yethu kwilanguage yethu asigxilanga kwilanguage yethu awufike sithetha ile isipondo because enzima ufika semixile isipondo sethu ufika sinesizulu phakathi isipondo sethu sinesiXhosa phakathi so niyasicingela sekuba okanye mhlawumbe ngathi kukuphapha nokungabambi le nto yiba njengoba nelimpondo esilimpondo makusebenza isipondo simixile kwamanye amagama ngawe osolandela amanye amagama ngawe isiXhosa amanye amagama ngawe isiZulu kwalapha kwasempondo I don't think ukuphapha because uyabona xa singathethi languages zethu ncama abantu bathi ukuphapha kanti ilanguage ya-evolve yabo ayikwazi uba isipondo sibe sisipondo singanayo i-influence yamaXhosa namaZulu because niphakathi kwabo aba bantu and niphila nabo aba bantu yabo kodwa into endiyiqaphele amazulu ayasichwenza kuphinde namaXhosa asichwenza isiso yintoni na thetha nam ke bekungo-2023 ndaya eNgcobo masifika eNgcobo ndihamba yona nemoto ndihambisa amakhola ngebhasini ndahamba naye eNgcobo nomasahlala 3 days phaa eNgcobo safika kwakukhona abafana ababini abanamaXhosa ababesuka eKapa kube khona oyi-one owayiphaa bakubo drive amateksi thina sasibabini thina sisuka eBizana ngoku xa sithetha thina sincokola nabo ukuthi safe sahlala sonke phaya sayifemeli sabona
sizoza sizolaka simane siya eqe abantu sinasiseba sesecaweni manje sizola siyebhuleni sedolobheni xa sithetha thina ufika besijongile oncomile othethayo uyalihleka akahleki lento ndiyithethayo uhleka lento ilanguage le ndiyithethayo uthi ngaske uthi angaske ndingathi ngaloko uthetha uthi ngaloko ndithetha yazi uyahleka nje kodwa uthi uyasalela akandiva uyekugcina ngathi akandiva ndithini amanye amagama uyanga-understand nami ngokunjalo ngoba ithetha uthethela kahle ngathi mna ndithethela kahle ngathi ngasoloko ethetha ngathi ngasoloko ethetha imnandi lalwimi lakhe qha kodwa nami ke gcina kube khona amagama endisala kuwo umzekelo ancokole lentoni kwathi efatyeni andazi naloo fatyi ke mna sekuthethwa ngalo sokuthethwa ngefatyi baphendula ke vele abanye ke kangoba omnye ubhuti ke phaya kwababa seKapa wayengowakhona apha emapondweni qha ngokomsebenzi wayedrayivela lela iteksi ngoku uyiphethe isiXhosa kodwa ke nesimpondo uyasazi abantu abanyama bayikhwenza into xa bengayazi umuntu akatsho uba into akayazi usikayihleke qha yabo so bangabathathi serious khona apha kulo nyaka ngoJanuwari ikhona inkomo ebesiwa phaa e-ereni eBhayi caba ola sapho lunepasti linomnombo wamampondo yabo hayi ke caba le nkomo indlela esikwa ngayo ehlenziwa ngayo ayiyo le ndlela iqhelekileyo apha eMotherwell kule apha eGqeberha kule ndawo ndikuyo mna ke andikwazi nobe ndihlaba ndizazi nawe mna ndilandoda ityayo qha mna yabo betere ndiyikwekwe makwedini ndilandoda ityayo hey cha besikwe ngenye indlela ngoku iyacaca iyava le bayahletywa aba bantu hayi lo tata usikayo singamampondo aloku thina sayisika isipondo sinayo enye indlela ngamampondo la lapha yabo sokabe kuhlekwa loo nto abantu bayayihleka into abangayazi and enye into yasibethayo abelungu basohlukanisa singabantu abamnyama basohlukanisa nyhani so kulula kuthi ukungavani yabo ukuxabana kuthi kulula sikhetha ukuxabana kuno-understandana thina because sohlukaniswa ngabelungu because xa kufika umZulu lapha kuthi ufike siyafuna ukuthi siyamthwenza because first thing umathile uthenteni it's not that umathile cha akayazi akasazi isimo salakazi bakwenziwa kanjani akazazi akhona yaziyo endaweni uba sim-understand into ayiba unjani sizama siyasithi umathile sithe wakamathanga hayi umZulu beyinzulu sithi inzulu hayi inzulu imathile nathi ke ngokunjalo xa silena yokuthiwa inani leli mpondo leli imathile lisile lelo mpondo kudala kwathiwa ndelimpondo kwelaa cala and ndiyayithatha because ndililo noba ndililo but umntu omnyama ndiyam-understanda yabo yonke le nto ingenxa yomlungu wena bawo I think by now thina ngesingabantu abafanayo because uba uyasiva isipondo nesisulu nesiXhosa nesivenda nesindebele ngamanguni angu ngumntu omnye yabo besa azange sabulalana thina sobulalana ngosike kufika belungu intsha into yegazi kuthi so lava thitheni singayikophi because bona basohlukanisa basahleli kahle bona barayithi kaloku uba besi-united ngesababulala kudala but kuba ngoku sekulolu hlobo hayi kubi bawo bayawina umlungu utyeba the moment abantu abamnyama bengavani jonga ngoku abantombazana abantu abamnyama namadoda amnyama siyaxabana ayisekho tribalistic ngoku it's black man and black woman meaning akho family that's why kuke divorce yabo babisana kuko yeah because ukohlukana komuntu omnyama kuko okwenza umlungu into yoba athrive enze imali onwabe yabo jonga ngoku iline yakhe yakasasa inde abantwana babo banatata yabo nanga amantombazana la siwabonane hamba ngamabele
ayothengisa ezimpundu. So ivalue yomuntu ongumama seyibuyile ke ngoku yabo. Every weekend sithengiselwa impundu. Every weekend. And why izimpundu ngathi siyazothuka. Kunini impundu zabakho bra? Amadoda spend imali engaka ezimpundwini. Uyacuma kuyotya utywala umlungu. Ibusiness yomlungu yotywala iyahamba ngenxa yento uba akho sidima emntwini omnyama. Yabo. That's why kuselwa ihenese utywala obuduru, because yintoni enye uzawuyenza xa ungamthandi umuntu omnyama, xa ungazithandi umuntu omnyama. Yabo, uyawuthenga utywala obuduru. Awuzocinga mhlaba, awucingana nento bra ukhule xa kwempundu. Okuthenga impundu ngo-200,000. Le nto iqhelileyo. Yabo. Thenga impundu ze-200,000. Ingathi uyazothuka impundu. Ingathenga impundu ye-200,000 kodwa kho abantwana abalamba estratweni. Yabo, so sigula to that sense wena mntana. Sigula kakhulu. That's why ke kukho thina i-comedians sithethe ngezibini. Yabo, thethe ngezibini. Nandihlekisa ngento ezinjalo. Ogqiba kuthiwa ndikrwada, ndikrwada xa ndena ngempundu because iyathengiswa. Naku umhlaba omkhulu umhlaba. Naku umhlaba. Naku umhlaba Basemampondweni. Basemampondweni omhle. Naku umhlaba utyebile. Umhlaba utyebile. Yo. Yo. I think njengamanje bekunethile ndiyaqala ukondilapha, so this is dope and ndiyaziva ke ndiqobe noxweba because dehydrated. Ndiyazi ke ntoni endihydratayo but ke ndi-dehydrated kakubi and ibhuda ityebile. Yho, ndityebile mushko nje. Oh madoda, ndishiye nelight nabawo intona Thixo wam. Yho, wona zikakadla ngokhomenta phaa kuFacebook ikaka phanjile nani out leya Souls. uyabo Sinilindile brazi. sezilapha ezikaka ezawuhambisa ngokwayo le kaka. Brazi mengana. Ncwadana yabo, ncwadana yabo baza kuphendula boy, baza kuphendula owachapura yabo. Ufuna undibetha? Ufana nokusanda kulandela. Sesikhona amachita. Sesilapha nene. Sesilapha. Sebahle. Yeah, so uzambetha ke mna. Nazo. Hopo uyazibona nazo. Andisacofi vele. Asucofa yeke mna nanziya mna. Nanziya. Zonke surroundings sesilapha mna. Wild Coast. Nanziya. Oleg. Luphelo. Liyanqaba phanjile siya timer. Damrocha. Sesilapha, get your tickets. We're counting the days. Yabo the flyers. Yabo. Dango. 25 April. Ayizal dango mntanam. Kuthiwa iphi ke ngokulele. Okay. Hayi ke siyaphuma ke. Ay. Oh shit, nansiya enye. Masinyuki.
soze ngaveli funa ujonga zonke kwana ezineposter ndakhe ndanxila apha ndiyakhumbula ingxela yam yabo Jesus. There we go. It's your boy to the one. There we go. That's all. Slapak. Chin. Whoa! Yan, hello ma'am. Wena. Siyajabula nami. Unjani ilwandle lekasi lakho? Ayo luhle, very nice. Koyona nibini mangaza, ngiyaqala ukuza kolwandle okondaba khona apha. Ngidla uphela pha ngaphakathi ekhasini apha. Leni ndawo hayi. Ngiyayiqala ngalomfana. Wedwa ntwana kuje apha khomi. Akhomi. Sana uluvumele ilwandle lwebele labandwendwe ntwana. Yabo. Le kaka. Luhle lunzima. Hoke nami ngagqibela nini elwandle cause nilapha ecakwini. Sikhathalanga malwandle yethini. But this is nice. This is dope. Dako. Nama nimkhasanga. Nimkhasanga. Abuyandazi. Hayi lapha Bizana Market, Kokstad and the Bile Kakakwa been promoting Slapper. Showing at 25 April. Show starts at 8 p.m. Yeah, bo. Ngulia Nqaba nguSiyaseya. Nguluphelo kodwa ngovusi Oleg nguphanjile ngovusi Oleg. Ngutam Rojana ilokaga nje. Slap. Slap. So get your tickets. Zabalapa until the show. Bizana, Margate, Port Edward, Port Shepstone, Bizana again. No one Lusiki, Mount Elif, man. Mount Elif. Yongela Kaga, come through. Yeah, but get your tickets at ShopRite. Danko. Hi, bright. And yeah, Neheads is your puma here. Unga order. Heads is corner. There's a website Paglinda. There's a last year is learning but there's a brand new one. You can get on my Facebook, my Instagram, Kangelusia say order pa. Yeah, but you can DM, you can do whatever. Yeah. So Tumelela, they are out, so yeah, for us to keep traveling, support the brand, for us to keep writing, support the brand. Yeah, Kamala Ibangu, lo, Skupeo Ibangu this year with the website, Kauta Queen Vision with kqv.co.za. Lapis special Zamza basic corner. Lighting out the relax. Uthini mntanami? Meaning ngale ndlela isazodibana pha esibhizi. Phi? Esidayeni okanye kodwa ke zininzi indawo sodibana kuzo. Lethi ndawo Sidibana kuzo phaya. Ezindawo kukhona eroundini khuleka nje. Ndikhona lapha ta. Nkosi Groot. Dankie baba. Doga ndiyaziwa sani namo ndiyaziwa. Ndicinga ndilityele kana ndisabanjiwe mna. Siyasiya kayi-1. Kayi-1 la. Dankie Grootman, dankie mntanam. Ora.
Yo. Yes, like 25 April. Wild Coast Sun. That's all. Yo, I ain't that. Yo, ain't that. That's all. That's it. Back record, man. That's all. 25th of April. Thank you, man. Huh?